Бабин хьоме бераш, бабин жовхӀарш, схьагуллол дукха дахарш бабин гонах, шайна меттигаш лацал. Баби дукхе дукха ладогӀархой бу, меттигаш массарна ца тоьарна кхерам болуш. ХӀара лачча дийцар, хьехам шуна бовзийта а лиъна, кхойкху лала бабаш шуьга. ДӀатарделлий шу? Дика ду, дика ладогӀалаш. Хьун хьакхархо. Цхьа стаг хилла белхан урхаллашкахь шена болх лохуш. Дитташ хедоран болх шена дика бовзуш хеташ, хьун хьокхучохь болх безаш хилла цунна. Масийтта меттиг теллина цо, эххар а цхьана меттехь карийна цунна болх. Алапа, белхан сахьташ кхунна товш хилла. Ур-аттал белхан хьелаш а паргӀат тамехь карийна, шена ма-деззара, уллохь си тӀехӀоьттина хьаькам а воцуш. ТӀаккха ша гуттар а жигара дика белхало хилар гайта лууш, урхалле а вахана, шена догӀу диг схьа а эцна, ша дитташ хьакха дезачу хьуьнан дакъа а билгал а даьккхийтина, болх болийна цо. Шен балхах воккхавеш, хӀайтта аьлла хьаьвзина, хьалхарчу денахь 18 дитт охьатоьхна цо. ГӀадвахана шен куьйгалхочуьнга хаам бина цул тӀаьхьа, ша 18 дитт охьадожийна хьуна, аьлла. Вукхо даггара декъало, кхидӀа а иштта аьтто хилда хьан, аьлла, белхалочунна дог иракарахӀоттийна. Ша хастийна самукъадаьлла волчу стага бода буллушехь дӀавижа метта а ваьлла, чӀагӀо йина, шолгӀачу денахь кхин а дукха дитташ хедо. Аьлла, дина. Сайн боде къастале хьала а гӀаьттина, болх бан волавелла хьун хьакхархо. Амма цо мел къахьегарх, 15 диттанал сов ца хададелла цуьнга. КӀадвелла хилла хир ву со, ойла йина цо, садаӀа деза, аьлла, чубузучу малхан тӀаьххьарчу зӀаьнаршца метта а волуш. Кхана кхин а хьалхе гӀоттур ву со, хьалхарчу денахь чул дукха дитташ хедор ду ас, аьлла, дӀавижина иза. Делахь а, тахана яллане а ка ца елара цуьнан. Хьалхарчу денахь хьаькхначу 18 диттанах эхан ах ца хьаькхира тахана. ТӀаьхьа догӀучу денахь ворхӀ дитта дожийра. Цул тӀаьхьа догӀучу денахь ши дитта халла охьатуьйхира. ЙоӀаза волуш вахана иза шен хьаькамна тӀе. Дерриге а хилларг, лелларг цӀеначу даггара дӀадийцина белхалочо, ша букъ саттийна болх бар а, диг диттина пхьаьрсаш охьахедадоккхуш хилар а, ша хӀоьттина хилар а. Дика ладоьгӀна хьаькамо юха хаьттина: «Ахь хьайн диг тӀаьххьара маца ирдина?» – аьлла. «Диг маца ирдина? Сам ца хилла диг ирдеш лела хан, дитташ хедош вацара со?» – хаттар юхадерзийна хьун хьакхархочо. Хьаькам ойлане а ваьлла, ала дош доцуш висна. Баби хьехар. Варийлаш, варийлаш, баби жовхӀарш, шаьш тӀелоцучу Ӏалашонна тӀекхача бечу новкъахь и кхочуш хилийта оьшу гӀирс а, дезар а ма дицделаш. Лаам хиларх ца тоьа шуна, само хила еза, оцу Ӏалашоне муха кхочур ву, аьлла дагца. Грекойн Эзопан лачча дийцар дӀаяздина Август Готлиб Майснера 18-гӀачу бӀешарахь. Нохчийн матте даьккхина Хаджиева Зара.